Am Kader vun der Journée de la Mobilité hunn d'Gemeng Monnerech an Turkey Had a Bad Day e Festival organiséiert, wou de ganze Benefice fir gudden Zweck gespent ginn ass. Dat ass e Projet, wou mer gemaach hunn fir e gudden Zweck an wou mer mat der Mobilitéitswoch zesumme gemaach hunn, mat der Monnerecher Gemeng an ebe Spenden eng Kéier fir La Main Tendue an eng Kéier fir d'Rout Kräiz, fir d'Refugiéë wou mer spenden. Et si ganz vill Gruppen, déi sinn op eis duerkomm, fir do eben einfach ze hëllefen an mir wëllen hinnen och nach eng Kéier heiriwwer ebe Merci soen. War genial vun de Gruppen, se soen alleguerten hei, nee mir maachen dat fräiwëlleg mat, dat ass alles fir e gudden Zweck an super gelaf. Also mir sinn District 7, mir definéieren eis aus Pop-Punk, eis Musek, a mir kommen aus dem Ëmkrees vun Esch, Uelzecht. An ech sinn de Julien, de Sänger an de Rhythmusgittarist. Ech sinn de Jeff, de Bassist. Ech sinn den Denis, de Batteur. Ech sinn David, Leadgittarist. A mir spille säit 2011 spille mer zesummen. Et huet alles ugefaangen, dass den David an ech zesumme Gittar gespillt huet, wéi déi meescht Bands. A mat der Zäit ass dunn den Denis op der Batterie bäikomm an de Jeff um Bass. Ma mir goufe gefrot fir eng Band ze remplacéieren. A well mer normalerweis normal all Concert unhuelen, hu mer och geduet, jo firwat net, et ass Monnerech, dat ass net wäit vun eis an eben et ass fir e gudden Zweck an do hu mer eis gesot, wisou net. Mir sinn de Barcodes, eis gëtt et 10 Joer, also iwwer 10 Joer, 11, 11 an en halleft. Wéi hu mer eis fonnt? An engem Keller zu Bieles am 911. Sou huet alles ugefaangen an da sinn der fortgaangen, da sinn der bäigeprafft ginn an voilà, sou si mer hei. De Fait, dass mer gefrot gi sinn an dass mer gekuckt hunn, ob mer fräi wieren, du sot mer, jo, dat ass gutt, mir spillen an du si mer annoncéiert ginn an Dag drop wosste mer eréischt, dass et u sech wier fir e gudden Zweck. Dat heescht, mir haten u sech mat Sue gerechent, dofir si mer hei, och wa mer keng verdéngt hunn, mee hei si mer just wéint de Suen.